Ndinthawi yankhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Blessings Chileuka. Poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wadzudzula mchitidwe wochitirana nkhanza zosiyanasiyana omwe atsogoleri ena andale akuchita mdziko muno. Unduna owona chitetezo cha mdziko wati nkhani za chitetezo zayenda bwino mdziko muno mchaka chikuthachi. Ndipo timu ya mpira wa miyendo ya FCB Nyasa Big Bullets yalonjeza zobwera mwamkokomo chaka chamawa ngati mmene inachitira chaka chatha. Takulandirani nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wadzudzula khalidwe lochitirana nkhanza zosiyanasiyana lomwe atsogoleri ena andale akuchita mdziko muno. Poyankhula pa roundabout yolowera mboma la Mangochi, Dr. Chakwera anati pali atsogoleri ena andale omwe akukolezera khalidwe lofuna kuyambanitsa anthu, ndipo walangiza achinyamata kuti asalole kugwiritsidwa ntchito ndi andale otere pomenya anthu. Dave Omar ali ndi nkhani yonse. Kunali chisangalalo ku Mangochi pamene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amafika mbomali. Ngakhale kunali dzuwa la mnanu, anthu ochuluka anandanda kudzachitira umboni kufika kwa mtsogoleriyu pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera. Ndipo poyankhula kwa anthu omwe anafika kudzamulandira, Dr. Chakwera anati ndi wokondwa chifukwa chokuti anthu anatuluka maunyinji kudzamulandira. Iye anauza anthuwo kuti pali andale ena omwe akukolezera khalidwe lofuna kuyambanitsa anthu mdziko muno kuti musakhale mtendere, ndipo wachenjeza andale otere kuti lamulo ligwira ntchito. Chifukwa choyipidwa ndi kuti tikukhalirana bwino mwamtendere, amafuna kuyambitsa dala ndewo kuti anthu ayambane, anthu atukwanizane, anthu achitane chipongwe. Amalawi tiye tiphunzire kuti kudekha mtima sindiye kuvomereza kuti ulibe mphamvu ayi, koma ndiye kuvomereza kuti mphamvu yako isamalira kuti isangotayika pa zinthu zopanda pake zoonongana dziko lili limodzi, koma kuti mphamvuzo zikagwire ntchito ina yotukula dziko lathu. Tiye tiphunzire kuti ngakhale tikakangana tichite zinthu mwamtendere. Mbiri zina zakuti tikhoza kumakhapana, mbiri zakuti tikhoza kumaphana, si mbiri zofunikira kuti zizitchulidwa ndi ife anthu akuno ku Mangochi ayi. Chifukwa ife ndife anthu okonda mtendere, ife ndi anthu okonda chipembedzo, ife ndi anthu opirira, chifukwa Mulungu wathu amatiphunzitsa kukhala anthu achifundo, chifukwa dzina lake ndi wachifundo chachikulu chosatha. Poyankhula pamwambo omwewu, mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda, omwenso ndi nduna ya zamaboma ang'ono, anayamika Dr. Chakwera chifukwa cha zitukuko zosiyanasiyana zomwe zikuchitika m'boma la Mangochi. Mafumu okwana 40 anafika kudzalandira mtsogoleriyu pamodzi ndi akuluakulu aku chipani, monga wachiwiri kwa mlembi wa chipani cha MCP a Gerald Kazembe, komanso a Foster Ntandama wapampando wa chipani cha MCP mchigawo cha Kumvuma, achinyamata komanso anthu osiyanasiyana kuphatikizapo yemwe akugwirizira udindo wa bwanamkubwa wa boma la Mangochi a Bisai Ntayamanja, komanso mkulu wa tauni ya Mangochi a Ernest Kadzokoya. Dave Omar, MBC, Mangochi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi watsimikizira anthu mdziko muno kuti boma likuchita chotheka pofuna kuonetsetsa kuti palibe mchitidwe osokoneza ndondomeko yogawa chakudya ku mabanja omwe avutika ndi njala mdziko muno. Dr. Usi anena izi pamene anatsogolera ntchito yogawa chakudya ku mabanja omwe akuvutika ndi njala m'maboma Mangochi komanso Balaka. Owen Mavula ali ndi ripoti. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wayendera ntchito yogawa chakudya ku mabanja omwe akuvutika ndi njala m'maboma a Mangochi komanso Balaka,
yomwe ikugwirika pansi pa nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma. Pamwambowu Dr. Usi anatsogolera akuluakulu a nthambi ya Dodma pa ntchito yogawa chimanga ku mabanja omwe akuvutika m'madera a mfumu yayikulu Chimwala komanso Msamala m'maboma awiriwa. Polankhula pamwambowu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wapempha magulu onse omwe akukhudzidwa ndi ntchito yogawa chakudya kuti apewe mchitidwe wa chinyengo kuti ntchitoyi ikhale yopambana. Chimangachi alandire, nyemba alandire, mapepa la plastiki alandire, chilichonse chimene tabweresera alandire. Pakhalenso kusabisa ifa pamakhala khalidwe lina loti apandibepo tisapange zimene zozo tiakonde amalawi anzathuwa chifukwa chopsa chawagwera tiathandize. Mawu ake mkulu wa nthambi ya Dodma a Charles Kalemba apempha atsogoleri omwe akukhala m'madera momwe mumakhudzidwa ndi ng'amba kuti ayambe kutsogolera ntchito zomwe zingathandize kuchepetsa mavuto odzakamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mwachitsanzo iwo ati ku Mangochi lomwe ndi boma la m'mbali mwa nyanja ndikofunika kuti anthu azichita ulimi wa mthirira m'malo modalira ulimi wa mvula, koma atsindika kuti nthambi ipitiriza kugwira ntchito yake yothandiza mabanja omwe akuvutika ndi njala. Mmodzi mwa omwe alandira nawo thandizoli a Margaret Master akubalaka analankhula motere. Ineyo mawanga kwanga ndikuthokoza komanso kunyadira zimene apanga president pomva dandaulo la IMP imene ataona vuto la kuno kuti anthu agwedwa vuto la chido ndiye iwo anathandizira kuti vuto limene lithe kupeza nawo thandizo limene lili. Nthambi ya Dodma ikugwira ntchito yothandiza mabanja omwe anakhudzidwa ndi mphepo ya El Nino yomwe inakhudza anthu opyola 5.7 million dziko lonse la Malawi. Owen Mavula, MBC. Unduna wa zamalonda ndi mafakitale wayamikira ntchito yabwino yomwe magulu osunga ndi kuchulukitsa ndalama pansi pa bungwe la Consip Cooperative Union akugwira pothandizira kutukula chuma cha dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu ku ndunawo a Smith Kamanga anena izi pa msonkhano wa pachaka wa bungwe la Consip wa chinambala 9 omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe ndipo unabweretsa pamodzi magulu ochokera m'maboma onse mdziko muno. Tili ndi zambiri mulipoti ili lomwe walemba ndi Amikani Makanga. Chaka chino yokha bungwe la Consip lalembetsa magulu oposera 200 mukaundula wawo zomwe zapangitsa kuti nambala ya magulu onse ikwane 1887. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zamalonda ndi mafakitale a Smith Laurent Kamanga ati izi zikubweretsa chilimbikitso ku ntchito yoyendetsa chuma cha dziko lino poona kuti magulu ambiri akumapanga katundu wapamwamba monga mafuta ophikira, mpunga ndi ufa mwa zina zomwe zikumakhala ndi kuthekera kopeza misika kunja kwa dziko lino. Magulu amenewa akuthandiza kwambiri ku chuma cha dziko lino chifukwa dziko tikamati dziko ndi anthu. Ndiye anthu akakhaonera kuti akupeza zosoweka zawo. Zindikirani kuti tikamati Consip imatanthauza kuti Community Savings and Investment Promotion. Komanso alipo ena amene akupanga timati value addition. Akumusanduliza katunduja kuti akhale mu mlingo wa mtengo. Ndipo katundu ngati ameneyi amathandiza imene timayitchula kuti import substitution. Mwachitsanzo ena akukaronga akupanga wine. Ngati amalawi tufuna tikagule wine ku Tanzania, ngati wine akupezeka konkuno ndiye kuti forex yathu even singapite kunja. Yemwe anali wa pampando wa bungwe la Consip a Lieutenant Kamanga anaonjezera kuti maguluwa pogwira ntchitozi mchaka chino apanga phindu lokwana 68 million kwacha lomwe agawane pakati pa maguluwa. Kuyambira 2022 kubwera chaka chino 2023 mpaka na 2024 ayi ndithu chuma chaenda bwino kwambiri. Ndikunena pano chuma cha Union chili pa 1.7 billion, phindu lomwe tapeza mu 2023 tinapeza 25 million, panopo tapeza 68 million. Pa msonkhanowu panasankhidwa adindo ena omwe ayendetse bungwe la Consip. A Give Mochipanga ndi omwe awasankha ngati wapampando wa bungweli. Chaka chino msonkhanowu unachitika pamutu woti kukhala chitsanzo chabwino pa magulu osunga ndi kuchulukitsa ndalama kukulitsa bungwe lathu. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Wachiwiri kwa mkulu woona zokopa anthu mchipani cha Malawi Congress Auladi Musa wati boma likuchita chilichonse chotheka kuti ntchito yokonzanso msewu wa M5 wa mphepete mwa nyanja ithe msanga kamba kuti ndofunika ku ntchito za mtengatenga komanso chuma cha dziko lino. Auladi Musa amalankhula kuchipoka pa msonkhano omwe anachititsa pamodzi ndi akuluakulu ena a chipanichi. Isaac Jali wafika ndi ripoti.
Anthu mazana anasonkhana pa chipoka mboma la Salima kumene wachiwiri kwa mkulu ona zokopa anthu mchipani cha Malawi Congress MCP Auladi Musa komanso mkulu ona zofalitsa nkhani mchipanichi a Jessica Bwira anachititsa msonkhano. Polankhula kwa anthuwo, Auladi Musa anawalimbikitsa anthu mboma la Salima kuti apitirize kukhala pambuyo pa president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kuti masomphenya ake pa chitukuko cha dziko lino ndi amene athandizira kusintha zinthu ngakhale boma lake linakumana ndi mavuto osiyanasiyana chitengereni ulamuliro. Iwo anatchulapo ntchito yopereka ngongole kwa amayi ndi achinyamata kudzera ku bungwe la NIFI, misewu ya makono imene boma likumanga, ntchito yomanga skulu za makono za primary komanso ku secondary, nyumba za anthu achitetezo ngati zina chabe mwa ntchito zambiri zimene boma lachita. Ndipo pa chifukwa chimenechi anati nkofunika kuti anthu asamvere bodza lina limene ena akufalitsa. Pa nkhani ya misewu, Auladi Musa anati zatengera boma ili lokha kuzindikira kuti msewu odutsa mphepete mwa nyanja ya Malawi waonongeka ndipo nkofunika kuti ukonzedwe. Iwo anatsimikizira anthu akusalima komanso kunkotakota kuti boma likulumikizana ndi contractor amene akugwira ntchito yokonza msewu kuti uthe pa nthawi yake, ndipo akuti msewu ukatha ntchito yonyamula katundu idzakhale yosavuta komanso pa mtengo wabwino. Nkhani yake imene nimapempha anthu akumwera kwa Salima ndionena kuti pamene ndinalowa chipani cha Malawi Congress Party nawonso aneka kupereka support kwa kuchipani cha Malawi Congress Party, apereke support kutsogoleri wa Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Chochitira support apitiriza zitukuko zimene tinazo muno Malawi. Toona zitukuko umene akumanga Salima Nkhotakota Road tisachule mu Lilongwe anthu ndi akusokera kuti apite mu msewu Lilongwe. Ndiye ninkhani yoti tufuna akamaliza Nkhotakota Salima Road ndiye kana akatipangiranso continuation ya msewu wa Salima kufika ku Balaka. Monga ndrama zapezeka kale zochokera Balaka kufika Liwonde ndiye kuti somene ndiofunikira kwambiri. Monga sugar ochokera ku Ilovo ndikudwangwa komanso sugar ochokera Salima sugar meme yuza msewu mene iyi. Ndiye ife tufuna kuti President Dr. Chakwera apitirize project zimenezi koma kuti dziti zaka 5 abwere munthu wina, zaka 5 abwereze munthu wina, zino zoti sizingathandiza mmalo muno ayi. Mawu ake mkulu ofalitsa nkhani mchipani cha Malawi Congress MCP a Jessica Bwira anati ngakhale kwatsala miyezi ngapo kuti mdziko muno muchitike chisankho, chipani chawo sichikutengeka kwambiri pa nkhani za ndale koma kuti chikuyikapo mtima pa nkhani zopereka ntchito za chitukuko zimene Amalawi akuzifuna. Chakwera wabweretsa misewu, Chakwera wakonza zipatala. Nde izizi utenga ukapezeke ku Chikristu, upezeke ku Chisilamu, upezeke pa Central Region, upezeke ku Mpoto, upezeke kumwera, upezeke palipose. Ifeso kulekisho kuno tufuna kuti ngatakumanga nyumba za polisi zikhale kuno. Nde munthu amene sasankha ndi Chakwera, amene pokweza CDF ndi aliyese, popanga NIFI ndi aliyese. Netabwera pano kuti tatsimikizira kuti njala mukumvayi Chakwera akuidziwa, ndipo njala ya lekisho afuna athane nayo. Umodzi ndiofunikira. Akuluakulu osiyanasiyana chipani cha Malawi Congress alimbikitsa misonkhano pofuna kufotokozera anthu momwe ntchito za chitukuko zikuyendera mdziko muno komanso zina zimene boma likuchita makamaka pofuna kuthandiza anthu amene akhudzidwa ndi mavuto osiyanasiyana monga njala. Isaac Jali, MBC, Salima. Kampani ya Worth Education Concert yati ndiyodzipereka polimbikitsa maphunziro a zaukachenjede mdziko muno pothandizira ophunzira kukachita maphunziro awo a zaukachenjede mdziko la India. Mkulu wa kampani a Robson Kalimbakatha ndiye wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo otsanzikana ndi ophunzira 32 omwe akhale akupita mdziko la India kukachita maphunziro awo a zaukachenjede pa mtengo otsika. Pothirirapo ndemanga mmodzi wa ophunzira omwe akupita ku India kukachita maphunziro ake a zaukachenjede Akuzike Kajuya wati ndi wokondwa kuti maloto ake okachita maphunziro a zaukachenjede ku sukulu yakunja akwaniritsidwa. Mukudziwa tili ndi universities ochepa kumalawi kuno, ndipo chifukwa cha chiwerengero cha ana ambiri amene amapezeka mwayi akusowa ife Worth Education Concert timathandizira mwana kuyambira 6 points malire 30 apite ndithu ku ma high universities aku India. Maprogram amene mwawo chifukwa chakuti tifuna kuthandizira boma kuti mwina nthawi zina tisamaone kuti forex
kumayitanitsa anthu kuti madokotala akunja abwere atithandize ma operation ena kapena kutinso amalawi amene kuti angakwanise kulipira ndege kumapita zipatala zakunja. Anthu ena amamwalira ifa chotino mwina sangakwanise kupita kunjako koma no ife tuli chikulu petugwira ntchito iyi zaka 10 zikubwerazi zaka 20 zikubwerazi mu programu ya 2063 vision dziko la Malawi lidzayima palokha. Ndiye ndinganene kuti kupindula kulipo chifukwa chakuti tikulithandiza dziko la Malawi kuti ana akapange study ku India. Nisangalala kwambiri kuti ndikupita ku India kukaphunzira maphunziro anga aukayendetchete chifukwa zimenezi zithandizira dziko lathu ndi munjira zosiyanasiyana. Ukapanga maphunziro anji komanso khulupirira amene wazathandiza bwanji dziko la Malawi? Ndikukaphunzira law ndi policy imene ingathandizire dziko lathu la Malawi kuti tipite pa next level chifukwa law ibweretsa malamulo anyuwani mu dziko lino a national level amene angatithandizire kuti dziko lathu ngati Malawi lichitukuke komanso komesi itithandizira kwambiri chifukwa tikhala ndi ma expert mabankimo. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Blessings Chereuka. Tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera wadzudzula mchitidwe wochitirana nkhanza zosiyanasiyana omwe atsogoleri ena andale akuchita mdziko muno. Unduna owona chitetezo cha mdziko wati nkhani za chitetezo zayenda bwino mdziko muno mchaka chikuthachi. Ndipo timu ya mpira wa miyendo ya FCB Nyasa Big Bullets yalonjeza zobwera mwamkokomo chaka chamawa ngati mmene inachitira chaka chatha. Popitirira ndi nkhanizi, nduna yowona chitetezo cha mdziko Akeni Zikhale Ng'oma yati ndiyokondwa kuti nkhani za chitetezo zayenda bwino mdziko muno mchaka chikuthachi. Iwo anena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe. Nduna iyi yati kufikira pano ngozi za pamsewu, umbanda ndi umbava zachepa mdziko muno ndipo chitetezo cha anthu monga achialubino chili bwino. Iwo ati izi zikuchitika chifukwa cha utsogoleri wabwino omwe uli mdziko muno ndipo adayesetsa kuti izi zipitirire mchaka chikubwerachi. Apa Ang'oma ati undunawo wakhwimitsa chitetezo mu nyengo ya Krismasi ndi chikondwerero cha chaka chatsopano kuti anthu akhale odziteteza. Kalero mdziko muno mmaveka mbiri zonyasa. Maalubino amasowa mtendere. Anthu nyumba zawo zimaswedwa tsiku ndi tsiku. Ena kumaphana magalimoto misewu, ena kumaomberana kumaba mashopu anthu amene ali ndi ndalama zambiri. Koma 2024 zimene zachepa kwambiri. Oti ngozi zapansewu zachepa kwambiri. Oti kuonanso milandu yokhudzana ndi kuti wina wapha nzake zachepa kwambiri. Chimene chikusonyeza kuti ife Malawi tsopano takhwima mu nzeru. Ndipo tikuona kuti nkofunika kusamala umoyo wa anzathu, komanso kugwirira limodzi, komanso kukhalira limodzi. Chimenechi chandipangitsa kuti ndathokoze anthu onse amene akugwira ntchito ku polisi, kuyambira Inspector General ndi onse amene amavala uniform ya polisi, kuti mwagwira ntchito yanu mwaukadaulo. Ndiye ndikupemphani Amalawi, umoyo mwaonetsawo mwabweretsa chikondi kuti anthu Amalawi ife titha kukhalirana wina ndi nzake ngati Amalawi, kumapanga business zathu ngati Amalawi, pansi pa utsogoleri wa nzeru wa Dr. Lazarus Makase Chakwera. Nthambi ya zandende mdziko muno yalimbikitsa anthu ake ogwira ntchito kuti apitirire kukhala odzipereka pogwira ntchito zawo. Poyankhula pa phwando la kumapeto a chaka la anthu ogwira ntchito za ndende mchigawo chakumwera, mkulu wa ntchito za ndende mchigawochi Azakeya Simbawa ati chigawochi chachita bwino mchaka cha 2024. Iwo ati mwazina mchakachi achepetsa chiwerengero cha akaidi othawa ku ndende komanso alimbikitsa ntchito za ulimi mndende zonse. Phwandoli linachitikira ku Mulanje ndipo mwayena kunafika anthu ogwira ntchito mndende za ku Msanje,
Chikwawa, Mwanza, Vumbwe ndi Blantyre. Iwo akufotokoza. Monga nanene amene mayankhula chacho chaka chopambana mama kakunkhani yakuti anzathu amndende kuthawa sizinachitika tachepetsa kwambiri fa cha mgwirizano komanso chifukwa ife andende tasintha mageto a ntchito tikulimbikitsa kwambiri maufulu achibadwidwe. Ifeyo gawo la ndende tikuyendera masomphenya a boma la Malawi la 2063 nkhani ya zakudya mu 2063 ilimo ifeso tipanga zomwezo kuti zaka zikubwerazi kuti zakudya mu dziko la Malawi zisakhale zovuta ya monga nanena amene mayankhulira muja ndi ndende ya Vumbwe imene ikulima ulimi wa nthochi komanso kupanganso ulimi wa nsomba. Ndi ndende ya Makande imene ikupanga ulimi wa nthochi komanso chimanga. Ndi ndende ya Mulanje imene kulimbikitsa ulimi wa nthochi komanso nanasi. Komanso ndi mangaliro kuti tiwete nkhuku za lokolo ziwe zikhale ndende ya Mwanza. Muunganiza masewero timu ya mpira wa miyendo ya FCB Nyasa Big Bullets yati ibwera mwankokomo chaka chamawa ngati mmene inachitira chaka chatha. Mtsogoleri wa timuyi a Conrad Bako anena izi mu mzinda wa Blantyre pamene timuyi imapereka mphoto kwa osewera ake atsopano komanso akale. Norbert Jameson wadza ndi zambiri. Uwu unali mwambo wapamwamba pamene timuyi imapereka ulemu kwa ena mwa osewera ake kuyambira chaka cha 1966 kufikira pano. Timu ya Bullets yatenga zikho ziwiri chaka chino pamene chaka chatha inatenga zikho zonse zisanu mdziko muno. Mmawu ake mtsogoleri wa timuyi a Conrad Bako anati chaka chino zinthu sizinayende bwino kwenikweni koma akukhulupirira kuti chaka chamawa timuyi ichitanso bwino. Mkulu oyendetsa ntchito za timu ya Bullets ndi Albert Chigoga. Amene ananenera president athu aja ndofuna ndikatsindike mawu amene aja kunena kuti 2025 timafuna tingowapatsa anthu kuti amve kukoma aone kuti zimakoma bwanji kuina chikho. Chaka chamawa kukhala gule kukhala fumbi ndipo kuti muone kuti tikulowera kuti mukhala mukuona zimene zikhala zikuchitika ku timu yathu ya FCB Nyasa Big Bullets. Pamwambowu timu ya Bullets inaonetsa kugulu kwa nthawi yoyamba uniform yomwe igwiritsa ntchito mu chaka cha 2025. Anatsogolera mwambowu ndi mkulu ona zamalonda ku banki ya First Capital Atwikale Chirwa omwe anali mulendo olemekezeka pa tsikuli. Ife tifuna kuti season ikamati ikupanga kick off makamaka makita amene magulisa ma replicas akhale mu mzinda wina uliwonse muno Malawi makamaka district yonse muno Malawi kuti anthu athe kugula. Komanso pali demand ya makita amene makamaka pa ana ochepera zaka 14 amene akumafuna nawonso kumavala nawo makita amene ndi tikupanganso launch kit ya makamaka achisozera kuti tikayamba season imeneyi aliyense muno Malawi azitha khala ndi mwayi ogula kit imeneyi. Ndipo mmawu ake mtsogoleri wa bungwe la Sulom Keno Gilbert Mitawa yemwe anayimirira mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM Fleetwood Hwaya anayamika timu ya Bullets poyendetsa ntchito zake mwadongosolo. Izi ndi zimene ife ngati Super League of Malawi tikufuna kuti ma club aonese professionalism. Mpira sumaseweredwa pa ground bokha, mpira is also played outside the field of play. Choncho ma player tikapanga recognize, tikapanga award, timapanga motivate. Osewera wa timuyi Nixon Nyasulu analandira mphoto ziwiri pomwe anasankhidwa kukhala otchinga kumbuyo oposa onse komanso katswiri wa katswiri onse mu chaka cha 2024. Ena mwa osewera akale ya timuyi a Mustafa Mushi, a Chance Gondo ndi a Andrew Chikosi komanso ena mwa ochemerera ndi omwe anayendetsa ntchito za timuyi m'mbuyomu analandira ulemu wapadera. Mfumu ya mumzinda wa Blantyre, Councilor Joseph Makwinja inali nawo pamwambowu. Norbert Jameson, MBC Sport. Amzuzu Golf Club apempha makolo kuti azilimbikitsa nawo kuti azichita masewero osiyanasiyana kuphatikizapo golf kamba kuti amathandiza kulimbitsa matupi komanso kaganizidwe kabwino. Membala wa komiti ya Mzuzu Golf Club a Crispin Pande ndo apereka pempholi pamapeto pa mpikisano wa masewero a golf omwe Mzuzu Golf Club anakonzera ana omwe amaliza maphunziro a miyezi iwiri a masewerowa. Ludovico Nyirenda wadza ndi zambiri. Monga zili ndi masewero ena ambiri kawirikawiri akuluakulu ndi omwe masewera golf pofuna kulimbikitsa ndi kusula ana pa masewerowa. Mzuzu Golf Club anakonza maphunziro a golf a miyezi iwiri kwa ana achichepere mu mzinda wa Mzuzu
ndipo pamapeto pake panalinso mpikisano wa maphunzirowo. Poyankhula pamapeto pa mpikisanowu, mmodzi mwa mamembala a komiti yoyendetsa masewerowa ku Mzuzu Golf Club, a Crispin Mphande, anapempha makolo a kuchigawo cha kumpoto kuti ayambitse ana awo masewero a golf kamba kuti masewerowa ali ndi ubwino wambiri kwa osewera komanso dziko. Iwo anapemphanso makampani mdziko muno kuti ayambe kuthandiza masewerowa kudzera ku mipikisano yosiyanasiyana. Chokoza kwa makolo chifukwa Asanbed talengeza kuti please mbwere ndi vana kuno ambe kuphunzira gofu, makolo yatataona pa adachivomereza bwesa makolo awo. Wena amene sanachivomereze aoneke kuti panopa tingophunzira ana abwere ndithu chifukwa kuti ana abwera akamenya gofu iyi akuzamapia kusambiri mwa nyumbako. So tipembe makolo kuti ndithu ana ambiri nawo nyumbamo weekend iliyonse Saturday ndi Sunday bwera nawo kuno gofu. Mphunzitsi wa masewerowa pa Mzuzu Golf Club, Amiraj Muhammad, ati aonamo luso mwa anawa lomwe likufunika kulilimbikitsa. Tayambira mumu sikuti nchiyambirayi moto wayaka ngati Mzuzu ife tikunyamuka sitikubwereraso mbuyo tipanga chilichonse chothekera kuti masewera wawa mu Mzuzu munomu akhale ndi kuthekera kuti Mzuzu idziwike kuti ku Mzuzu kuli magolfers. Mmodzi mwa makolo omwe analola ana awo kuti achite nawo maphunziro a masewerowa, a Charles Chirwa, ati analembetsa ana awo awiri ku maphunziro a masewero a golf chifukwa safunika zambiri kusiyana ndi masewero a mpira wa miyendo. Kuti chinthu choyamba amene ndafotokozera kuti ndi sport yosavuta kusewera, ndi yosafuna kukhetsa thukuta lambiri kapena kugwisa ntchito mphamvu yambiri, komanso ndi ya smart. Mpikisanowu unali ndi magawo a osewera a zaka 8 kufikira 10, zaka 11 komanso 12 ndi zochitika monga kuponya mpira pa mtunda wa mamita 391 kukafika pa bowo kuponya mpira pa mtunda wotalika wokwana mamita 150. Kumbali ya osewera atsikana, Margaret Songa ndi amene anapambana ataponya mpira pa mamita 150, ndipo kumbali ya anyamata, Aman Sulia ndiye anapambana ataponya mpira pa mamita 150. Nyamata wa zaka 12 Wisdom Chirwa ndi anali katswiri poponya mpira kufikitsa pa mtunda wa mamita 391 pomwe anasewera mpirawo kasanu ndi kamodzi kuti akalowetse mbowo. Rudoviko Nyirenda, MBC Mzuzu. Ndipo pomaliza nkhanizi na insomito yake. President Chakwera wadzudzula mchitidwe wochitirana nkhanza zosiyanasiyana omwe atsogoleri ena andale akuchita mdziko muno. Unduna woona chitetezo cha mdziko wati nkhani za chitetezo zayenda bwino mdziko muno mchaka chikuthachi. Ndipo timu ya mpira wa miyendo ya FCB Nyasa Big Bullets yalonjeza zobwera mwa mkokomo chaka chamawa ngati mmene inachitira chaka chatha. Munali ndine Blessings Chileuka, mwakoma nonse.